Nari gukwana bono iga eseng'encha amang'ana ng'ikeire korusinka gare amang'ana amakong'u. Igo obwate nyigwete chigurupu bere eyemo egosapoti omogabana Simba na eyende etamotageti. Abanto bagoteba ng'a gabana Simba gabwate etimu yaye arigetie abamura babwate emioro na amakombe na emete bakogenda bakorigia omonto oria bamanyete gose bagoteba ng'a iga agodisagree gose iga akorama Simba gose iga akomokwana bobe bagenda either bamorwania gose bamoita gose bamoseri korwa esara onye na ebiasara arenge gokora. Then egroup yende nero nyigwete etenerete na omomura oyo ore omosani one mosae manyete okorokununda ng'a nere iga abwate onye komanyire kore omonto Simba gose kogosupport Simba ng'a igo bakogenda bagoita bakorama bateba aye na omonto omobe ng'a togwenereti gotwara opinion ng'a Simba na omuyare gose Simba ngokora are egasi yaye. Inche nare gosaba gavana iga naye gavana ya Kisii County rigenchera rangeria abantu bao ikaransa na abantu ba Gusii ikwana amang'ana okoreta omorembe Gusii eri ase yarure ase ekero twabwate crime ekero twabwate abanto bare goitwa bakorusiwa emechi yabo botuko abande bachi korwaniwa na chibesa chiabo na echiombe chikorusiwa mogondo emiaka 15 yaerire ntotageti gusierana egabo nande igo ngosaba chitimu echibere chikorwana iga igo ntagete besike batige eng'enche eye bakonya gokora ki bakonya goitana abanto bakure abanto bakobutorana na emioro ase eng'encho violence yachakire Gusii tekogenderera nonye na abateja nona abanto bamenyete emechi nona abanabiashara nona abanto bagocha marogoba baikaranse konywa nona esoda ase eba igo gocha konyora Gusii yakendire kende nkeyo igere town etabwati kende biashara bitaigokorwa ase igiyoka nero ororo abanto banze goitana investors batame mutigare ne town yabo songe etabwati kende igongo sorora omogabana na abanta aba bakumana nere barigienchera bakwane nkoriginda omogaka machogu nkoriginda ababunge ba Gusii engima toikaranse nabwo goike issue yebe sorted up once and for all egosinya nche nimbwate encherango akera William Ruto esimi bune president na ande gonko motengo omogaka genda Gusii osibie. It does not matter to gotwara abantu bakorwana igoro ya siasa abantu babugorera ntie emioro na makombe egento bakobuna n'obugambi bwa Gusii ng'oyo orire mono gose oyo tarari mono ng'oyo okorire ng'oyo tarakora engaki yaikire bona abarai ba Gusii momanye ng'a abantu mobogoreti ba Gusii bare abantu 2,200,000 abande mbaro bakobanja abande mbaro bakobanga motige kabisa enchire yo kubogoria emioro na matimo ne chipipi goeta Gusii engima ng'a ne chisegi mokorwana ng'a abantu gete bangire kobatogia ng'a na abande nko barama bore tiga abantu batige kabisa etabia eyo ekiagera eye teri gotoirande eye nengoro ime togochia bia mono.